Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Comme les cavaliers de Pharaon, submerge mon âme, je t'en prie, dans l'océan d'impassibilité, toi qu'une vierge a enfanté, afin que sur le tambourin, par la mortification de mon corps, je te chante l'hymne de victoire. Saint Hier martyr Antime, prie Dieu pour nous. Ayant fleuri saintement, comme un lys dans la prairie des martyrs Antime, du parfum de tes combats, tu embaumes les âmes des croyants, de tous ceux qui pieusement te célèbrent, pontife saint, martyr aux multiples exploits. Saint Hier martyr Antime, prie Dieu pour nous. Par tes constantes méditations, ayant fortifié ton âme bienheureux, par tes vaillants combats, tu as brisé la force de l'ennemi et tu l'as réduit à l'impuissance. C'est pourquoi toute l'Église, reconnaissant ta constance de martyr, te glorifie. Saint Hier martyr Antime, prie Dieu pour nous. L'adversaire maudit est stupéfait de te voir comparaître courageusement devant le tribunal Père Saint. Il pense briser par des flatteries ta résistance, mais il est vaincu, tandis que vacille son orgueil insensé. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Le Seigneur, qui de ton sein s'est levé comme il le sait, Vierge pure a fait briller les cœurs des martyrs, reproduisant toutes ses souffrances qui nous vivifient et son injuste mort qui nous justifie, nous les pécheurs. Le bâton que Moïse avait taillé a séparé l'élément qu'on ne pouvait diviser. Le soleil a vu un sol qu'il n'avait jamais vu. Les eaux ont englouti le perfide ennemi. Israël est passé par l'infranchissable océan, tandis qu'on entendait chantons pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Désireux de surmonter les passions, tu fis cesser les élans de la chair, sage Théoctiste, avec l'aide venue de Dieu. Intercède maintenant pour que nous soyons comblés de spirituelle clarté, nous qui chantons pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. D'amitié divine avec toi, Eutyme le Grand s'est uni, Père Théoctiste, et fut ton compagnon, avec vigueur et fermeté. Il parcourut le chemin de l'ascèse en vérité et s'écria avec toi, « Chantons pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. » Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Accablant ton corps bienheureux et réduisant en servitude les charnelles passions, Père Théoctiste, manifestement, tu reçus la grâce en tout son éclat et rayonnant de sa divine splendeur, tu criais, « Chantons pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. » Et maintenant, tu toujours et dans les siècles des siècles, Amin. Ayant mis en toi l'espérance de leur salut, Vierge Mère Immaculée, qui enfanta le Verbe Dieu, dans l'ascèse ont excellé les moines saints, que furent Eutyme, chers à tous, et le divin Théoctiste, en chantant pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Puisque l'Église des nations enfante en sa stérilité, et que s'est affaiblie la synagogue aux nombreux enfants, à celui qui fait des merveilles, chantons, Tu es Saint Seigneur, notre Dieu. Saint Hier martyr Antime, prie Dieu pour nous. Comme le Christ, tu t'es livré toi-même à ceux qui te cherchaient et fus mené vers l'immolation comme un bélier marqué Antime pour sanctifier par ton sang tous les fidèles te vénérant. Saint Hier martyr Antime, prie Dieu pour nous. Par divine grâce, ayant détruit les artifices du démon, en captif tu fus conduit, martyr Antime, à l'image de celui qui pour toi fut enchaîné et par sa mort a détruit la mort. Saint Hier martyr Antime, prie Dieu pour nous. Voyant devant tes yeux tout l'arsenal de la question, les instruments de supplice au grand complet, tu ne fus pas ébranlé, mais avec ardeur tu t'avanças vers les tourments, martyr aux multiples exploits. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Tu excellas par ta beauté, Vierge pure, en enfantant le Fils et Verbe de Dieu, qui surpassa toute humaine splendeur, celui que les vaillants martyrs ont chéri, au point de resplendir de sa gloire. Tu es le rempart de ceux qui accourent vers toi, les habitants des ténèbres trouvent en toi leur clarté, et mon âme te chante, Seigneur. Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Par la tempérance, tu mortifias ta chair, vénérable Père, et fis resplendir ton âme par le don des charismes divins. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Vers ton Seigneur, tu dirigeas ton désir et contre les démons, tu déchaînas, vénérable Père, l'ardeur de ton courroux. Et maintenant, tu toujours es dans les siècles des siècles. Amen.
les ascètes dociles aux divins enseignements, te chantant des hymnes, ô Mère de Dieu, comme divine génitrice t'ont glorifié. Ton sang mystiquement crie de terre vers Dieu, comme celui d'Abel, saint martyr aux divines pensées. Clairement tu prêchas la Trinité incréée, c'est pourquoi, tel un pasteur excellent, tu repoussas comme loup les hérésies, intime gardien de la foi. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Proclamé chef des pères, saint, pour le monde tu fus aussi un flambeau resplendissant, vénérable Père Théoctiste, c'est pourquoi nous ne cessons de vénérer ta mémoire sacrée. Et maintenant, et toujours, et dans les siècles des siècles, amine. La fervente protectrice des affligés, notre secours, notre réconciliation avec Dieu, par laquelle nous fûmes rachetés de la mort, la Sainte Mère de Dieu, fidèle, nous la disons bienheureuse. Voyant ton Fils suspendu à la croix, Vierge pure, en tes entrailles déchirées, comme une mère, tu t'écrias, « Hélas, comment t'enfonces-tu dans la mort, toi, ma lumière intemporelle, Jésus ?» Sur la croix tu es monté, par amour pour ton image, Sauveur, les nations païennes ont disparu, ami des hommes devant toi, car tu es ma force et mon chant. Saint Hiéromartyre Anthime, prie Dieu pour nous. Appuyant solidement ton cœur sur la pierre de la foi, à l'imitation de Stéphane, saint martyr, tu fus lapidé, c'est pourquoi nous te couronnons de nos hymnes avec joie. Saint Hiéromartyre Anthime, prie Dieu pour nous. Enflammé que tu étais par le zèle divin, tu n'as pas senti qu'on te perçait avec des fers incandescents, Anthime, splendeur des martyrs. Saint Hiéromartyre Anthime, prie Dieu pour nous. Sous la sainte onction dont les prêtres sont consacrés et sous la splendeur du témoignage des martyrs, tu avanças joyeusement vers le Saint des Saints. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Sans quitter le Saint paternel, le Verbe, sur ton sein, à reposer comme un enfant dans son désir de recréer ma nature corruptible, ô Vierge Immaculée. Tu chevauchas tes apôtres, Seigneur, et pris le règne dans tes mains. Ton équipage devint le salut pour les fidèles chantant. Gloire à ta puissance, Seigneur. Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Pour la prime sagesse, tu montras ton amour, car sans reproche tu vécus, Père Saint, dans la parfaite pureté de ton âme et de tes pensées, unissant ta voix au cœur, s'écriant « Gloire à ta puissance, Seigneur !» Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Ayant purifié ton esprit, illustre Père, du trouble des passions, et sagement réglé tes sentiments, tu gagnas le calme de l'ataraxie en chantant de tout cœur « Gloire à ta puissance, Seigneur !» Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Par la cèse, ayant repoussé les terrestres soucis, ô Maître, le divin Théoctiste, ton serviteur, hérita l'espérance du ciel, avec Euthyme s'associant pour chanter « Gloire à ta puissance, Seigneur !» Et maintenant, y toujours et dans les siècles des siècles, amine. Venu dans le monde, Seigneur, en recevant de la Vierge l'humanité, tu as donné la victoire à tes saints. Par ta croix, ils chassèrent les démons en s'écriant avec foi « Gloire à ta puissance, Seigneur !» Sur nous, Seigneur, envoie ton illumination, délivre-nous des ténèbres, du péché, du ciel en ta bonté, accorde-nous ta paix. Saint Hiéromartyre Anthime, prie Dieu pour nous. Tandis qu'on te brûle cruellement les pieds, tu écrases, saint martyr, la tête de l'incorporel ennemi, et tu marches vers le ciel dans la splendeur de tes exploits. Saint Hiéromartyre Anthime, prie Dieu pour nous. L'ennemi stupéfait demeura vaincu, mais de sa vivante voix Dieu t'appelait, t'encourageant, pontife aux multiples exploits. Saint Hiéromartyre Anthime, prie Dieu pour nous. En sacrifice et totale oblation, en victime sainte, en fruit divin, au roi de l'univers, pasteur et martyr, tu t'es offert allègrement. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Les ombres de la loi ont révélé, Vierge toute immaculée, la clarté surgit de toi, qui a fait resplendir les cœurs des martyrs te célébrant. Éclaire-nous de tes préceptes, Seigneur, et par la force de ton bras, tout-puissant, ami des hommes, donne au monde la paix. Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Mortifie nos terrestres pensées et l'élan de notre chair, ami des hommes, en agréant les prières de ton saint. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Bienheureux Père, Dieu du ciel, regarde vers nous et dirige la vie de ceux qui célèbrent ta mémoire sacrée. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, amine.
Deux compagnons d'ascèse divinement appelés ont prêché le Dieu ineffablement incarné, lumière issue pour nous de la Vierge Immaculée. Le prophète Jonas, priant dans le ventre du poisson, préfigura les trois jours au tombeau en criant « À la fosse rachète ma vie, Jésus Seigneur des puissances et mon roi. » Saint Hiéron martyr Anthime, prie Dieu pour nous. Courbé en cercle et solidement attaché à la roue, brûlé de tous côtés par des flambeaux, tu fis preuve d'inflexible fermeté. Anthime, gloire à ta puissance, pontife aux multiples combats. Saint Hiéron martyr Anthime, prie Dieu pour nous. Brûlé, tu élevas tes hymnes vers Dieu, et d'en haut tu reçus la rosée, comme les jeunes gens, vaillants martyrs et compagnons des calmes de l'ataraxie, en ange saint. Saint Hiéron martyr Anthime, prie Dieu pour nous. Guéris mon âme de ces incurables maux, comme prêtre, comme invincible martyr, tu as en effet le pouvoir d'enlever les fautes bienheureux. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Vierge inépousée, qui par le fruit de ton sein, fit dépérir les plantes du péché, arrache les ronces de mes passions, et fait produire à mon âme les divines pensées. Je répands ma supplication devant Dieu, au Seigneur j'expose mon chagrin, car mon âme s'est emplie de maux, et ma vie est proche de l'enfer, au point que je m'écris comme Jonas, de la fosse, Seigneur, délivre-moi. Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Tu t'es levé comme un soleil illuminant les terrestres de l'éclat de ta piété, irradiant la splendeur de tes vertus et enseignant la radieuse chasteté, Théoctiste, encore maintenant par tes prières, pacifie l'univers. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Appuyant tes pensées sur la divine raison, tu méprisas tous les biens d'ici-bas, vénérable Père, et sagement tu préféras l'héritage des cieux, Théoctiste, et dans la joie tu habites le ciel à présent. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amen. Et pris d'amour par la beauté divine et magnifique du Christ, qui parut dans le monde en s'incarnant, de la pure et sainte Mère de Dieu, vénérable Père, vous êtes devenu pour les moines un programme de vie. Parmi les prêtres ayant excellé par ta piété, tu suivis aussi le chemin de notre cher ami des martyrs, tu as éteint le culte des faux dieux, Père Saint, et combattu pour défendre ton troupeau. C'est pourquoi dans l'allégresse il te chante mystiquement « Délivre-nous de tout danger par tes prières, bienheureux Anthime, pontife et martyr. » Par tes prières, bienheureux Anthime, pontife et martyr. M'accordant la divine connaissance par ton intercession, chasse les ténèbres de l'ignorance loin de mon cœur, afin que je chante fidèlement ta mémoire sacrée qui réjouit en ce jour les cœurs des anges et des martyrs. Et tressant une couronne de louanges, comme il se doit, les hommes saignent ta tête de ses fleurs, te demandant de mettre leur vie à l'abri de tout mal et de les délivrer des invisibles et visibles ennemis par tes prières, bienheureux Anthime, pontife et martyr. Par tes prières, bienheureux Anthime, pontife et martyr. Le 3 septembre, mémoire du saint Hiéron martyr Anthime, évêque de Nicomédie. Anthime fait pousser, lorsqu'un glaive les cime, pour la gloire de Dieu, sa chevelure ultime. Le 3, comme une fleur, le glaive cueille Anthime. Ce même jour, mémoire de notre vénérable père Théoctiste, compagnon d'ascèse de saint Euthyme le Grand. Père, sachant que Dieu t'a créé, à toute créature tu l'as préféré. Mémoire de la sainte martyre Basilis. Mémoire de sainte Phébé, la diaconesse. Mémoire du saint Hiéron martyr Aristion, évêque d'Alexandrie, mort par le feu. Mémoire du saint martyr Chariton, mort après avoir été jeté dans une fosse remplie de chaux vives. Mémoire du saint martyr Archotion, mort de faim. Mémoire des sept saints martyrs de Nissapour. Mémoire du pieux empereur Constantin le Jeune. Mémoire du saint néo-martyr Polydore, mort pendu à la Nouvelle-Éphèse en 1794. Ce même jour, mémoire de notre Saint-Père Ioannis, archevêque et premier patriarche de Serbie. Mémoire de notre vénérable Père Jean le Chevelu, fou pour le Christ à Rostov. Ce même jour, mémoire des saints hiéromartyrs Pimène, évêque de Verny, Alexis, prêtre, et Pierre, diacre. Ce même jour, mémoire des saints martyrs Aigulfe, abbé de Lérin, et de ses quatre compagnons. Par les prières de tes saints Christ, notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen. À Babylos jadis, les enfants d'Abraham
foulèrent la fournaise de feu, en leurs hymnes criant joyeusement, « Dieu de nos pères, tu es béni !» Saint Hier martyr, Antime, prie Dieu pour nous. Les flammes qui s'approchaient de ta vénérable chair ne t'ont nullement touché, mais se sont tournées contre tes ennemis grâce à la protection des anges divins. Saint Hier martyr, Antime, prie Dieu pour nous. Grâce à la force toute-puissante de Dieu, soudain s'est arrêtée la roue qui te châtiait, Saint Pontife martyr, et la foule des incroyants devant le miracle se tourna vers la foi. Saint Hier martyr, Antime, prie Dieu pour nous. Bienheureux toi qui gardais les commandements du Christ, pour lui tu fus gardé en prison, et tu devins, par tes divins enseignements, le gardien de ceux qui te gardaient. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. En son amour suprême de l'humanité, le Verbe s'est montré dans le corps reçu de toi, pour sauver tous ceux qui psalmodient, Dieu de nos pères, tu es béni. Dans la fournaise, les jeunes gens foulèrent la flamme avec ardeur, et changèrent le feu en une fraîche rosée. Et ils criaient, Seigneur notre Dieu, tu es béni dans les siècles. Vénérable Père Théotiste, prie Dieu pour nous. Toi, dont la rude ascèse t'unit par amour total au Seigneur, tu jouis de sa lumière maintenant et tu chantes, Seigneur notre Dieu, tu es béni dans les siècles. Vénérable Père Théotiste, prie Dieu pour nous. Comme un sacrifice divin, tu as offert ta vie au Seigneur, bienheureux Père, en agréable et pure oblation, lui chantant, Seigneur notre Dieu, tu es béni dans les siècles. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Comme fin de tes peines, bienheureux, tu as trouvé les délices du paradis. Par la voie étroite et resserrée, c'est la vaste plaine du royaume que tu gagnas, bénissant le Créateur de l'univers. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Voici, la Vierge a mis au monde l'enfant Dieu, celui que les pères Théophores ont reconnu comme leur divin Seigneur, lui chantant « Seigneur notre Dieu, tu es béni dans les siècles. » Rédempteur du monde tout-puissant, au milieu de la fournaise descendu, de rosée tu as couvert les jeunes gens et leur enseignas à psalmodier. Toutes ces œuvres louées, bénissez le Seigneur. Saint Hier martyr, Antime, prie Dieu pour nous. Tu prêchas l'incarnation du Seigneur en présence des tyrans impies, t'exposant aux châtiments, aux supplices et aux cruels tourments, Pontife Antime, aux multiples exploits. Saint Hier martyr, Antime, prie Dieu pour nous. Comme fer, tu fus trempé grâce au feu des multiples châtiments, mais tu mis en pièces, bienheureux, les innombrables phalanges des démons, et tu reçus le prix de ta victoire en glorifiant le Seigneur. Saint Hier martyr, Antime, prie Dieu pour nous. Ayant subi la mort volontaire, tu as trouvé la vie sans fin, bienheureux Antime, l'accès au paradis, et les divines demeures où tu exultes de joie, de tous ceux qui te vénèrent là-haut, souviens-toi. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Par des cantiques sacrés, disons bienheureuse la demeure de Dieu, l'arche vivante, immaculée, la gloire des martyrs surpassant les chérubins et l'entière création. Cette fois plus que de coutume, dans sa fureur, le tyran des Chaldéens fit chauffer la fournaise pour les fidèles du Seigneur. Mais lorsqu'il les vit sauvés par une force plus puissante, il s'écria « Jeunes gens, bénissez votre Créateur et votre Rédempteur, et vos prêtres, louez-le, peuple, exalte-le dans tous les siècles. » Vénérable Père Théotiste, prie Dieu pour nous. Ta mémoire s'accompagne d'éloges, bienheureux Père Théophore, qui t'est nourri de justice, de vaillance et de chasteté, et qui sans cesse chantait « Jeunes gens, bénissez votre Créateur et votre Rédempteur, et vous prêtres, louez-le, peuple, exalte-le dans tous les siècles. » Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Le bienheureux porteur de Dieu, qui fut comblé de grâce visiblement et resplendit au plus haut point sous l'éclairage divin, acclamons-le, vénérons-le, chantons « Jeunes gens, bénissez votre Créateur et votre Rédempteur, et vous prêtres, louez-le, peuple, exalte-le dans tous les siècles. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Au tombeau, c'est ton corps que time le radieux éponyme de la joie, comme prêtre enseveli, et les anges allègrement portèrent ton âme dans le ciel. Ô Créateur en psalmodiant, jeunes gens, bénissez, et vous prêtres célébrés, peuple, exalte le Christ dans les siècles. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Les ascètes aux divines pensées,
on chérit la véritable philosophie par amour de la sagesse hypostasiée qui s'est montrée au monde en sortant de ton sein, ô Vierge toute immaculée, et fit croître les vertus divinement, celles que les jeunes gens bénissent, que les prêtres glorifient et que le peuple exalte dans tous les siècles. Par sa faute et transgression, Ève instaure la malédiction, mais toi, Vierge Mère de Dieu, pour le monde tu as fait fleurir, par le fruit de tes entrailles la bénédiction, et tous ensemble nous te magnifions. Saint Hiéron martyr Anthime, prie Dieu pour nous. Comme une rose au doux parfum, mystiquement tu as fleuri dans la maison de notre Dieu, c'est pourquoi tu chasses, bienheureux, de nos âmes les malodorantes passions et nous embaumes en parfum du Seigneur. Saint Hiéron martyr Anthime, prie Dieu pour nous. Convoquant l'entière cité, la noble et fameuse métropole de Nicomédie, célèbre ta mémoire illustre en ce jour, car tu en es le protecteur, bienheureux martyr, en pasteur, garde-la du haut du ciel. Saint Hiéron martyr Anthime, prie Dieu pour nous. La terre a reçu l'effusion de ton sang, bienheureux pontife, et ton esprit fut transporté dans les cieux pour se réjouir avec les anges saints. De nous tous, Anthime, souviens-toi, éminence des divins martyrs. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Le glaive flamboyant qui jadis interdisait l'accès du paradis a reculé devant tes fidèles, reproduisant les saintes souffrances du Christ, percé d'une lance selon sa volonté, ô Vierge plus que toute digne de vénération. Le ciel fut saisi de stupeur, et les confins de la terre furent frappés d'étonnement, lorsqu'aux hommes Dieu s'est montré revêtu de notre chair, et ton sein est devenu plus vaste que les cieux. Ô Mère de Dieu, l'assemblée des anges et des hommes te magnifie. Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Purifié par les flots de tes pleurs, tu jouis maintenant de la lumière au triple feu, en sa présence illuminée par le rayonnement de l'au-delà. D'en haut, tu veilles sur nous qui célébrons, bienheureux Théoctiste, ta mémoire sacrée. Vénérable Père Théoctiste, prie Dieu pour nous. Fortifié par la foi, l'espérance et l'amour, tu as brisé les intrigues et les complots de l'ennemi. En vainqueur portant couronne, tu participes maintenant au divin cœur des anges et des saints qui entourent le trône du roi de l'univers. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Sur terre, avec les hommes ayant vécu, dans la sagesse, la justice et la piété, bienheureux ascètes, vous brillez dans les cieux, jouissant avec les anges de la divine splendeur, dans laquelle, pour prix de vos luttes, vous avez reçu la couronne des vainqueurs. Et maintenant, et toujours et dans les siècles des siècles, Amine. Eutyme et Théoctiste, divin compagnon, bienheureux Père resplendissant, intercédez auprès de Dieu pour qu'il accorde au monde la paix, à l'Église la véritable concorde et la foi en agréant les prières de la Mère de Dieu. Cité de Nicomédie, réjouis-toi, célèbre en ce jour l'annuelle festivité de ton pasteur. Exulte de l'avoir comme protecteur pour te garder au-dessus des ravages causés par l'ennemi. Sur terre, comme un ange tu vécus, Père Théophore, avec Anthime, cet immense flambeau, Théoctiste, en excellant dans le jeûne et l'oraison, dans les justes actions et la divine contemplation, avec lui en présence de l'inaccessible Trinité, bienheureux Père, intercède pour nous qui t'honorons. Ô Vierge toute pure, ton ancêtre David, divine génitrice, t'a chanté comme fertile et féconde montagne de Dieu et comme litière clairement te décrit en son cantique le divin Salomon, Jacob, bienheureux pontife, et t'a vu comme échelle, Isaïe comme rameau, un autre prophète comme la porte du Seigneur par laquelle notre Dieu renouvela le genre humain. Par les prières de ta très sainte mère et de tous les saints, en particulier de ton saint Hiéron martyr Anthime et de notre vénérable Père Théoctiste, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.